damaian. फुटबल मोजां मोनग्रा साफ्रोमबो रायजो राजा नोंथांमोनखौ जेरावखि थाया मानो जोंनि नैबे फुटबल मेच जानो गोनां फोथाराव फैनानै मेचखौ एन्जय खालामफैनो थाखाय खावलाय हरनाय जाबाय। आरो लोगोसेयै बाव बाहागो लानो हानाय दुलाराय बर' फरायसा आफाद, बर' थुनलाइ आफाद, बर' समाज आफादजों लोगोसे गोबां आफादफोरनि दैदेनगिरि बिथांमोन is going to be played, and this match will be played in between 6 Nong Katsugao BTC elect constituency representing Kokrajhar district versus 17 Nong Subaijhar BTC elect constituency representing Sirang district. Thank you very much, Honorable Chief Guest and all the dignitaries. I would like to request our Honorable Chief Guest and all the dignitaries for the photo session. Now we will have. Okay, thank you very much, all Honorable Chief Guest and all the dignitaries. Thank you very much, sir. Now I would like to request the Honorable Chief Guest and all the dignitaries for the photo session. Punjab, Sindh, Gujarat, Maratha, Dravida, Utkal, Vanga. Apa na? Oh, sila.
बिटिसि कन्स्टिटुएन्सि आरो बे फार्स्ट हाफनि बादायलायनायाव उसुगावआ सबायझारखौ 6 गल होसोनो हाबाय। साबायखर थाबाय। दानिया बे हाबाफारिजों लोब्बा लाखिनानैनो जोङो सुंदोबै बिबुंथि लाखिनो थाखाय खावलायगोन मानगोनां डक्टर सांग्रां ब्रह्म अनारेबल सेक्रेटारि आसाम फुटबल एसोसिएशन बिथांखौ खम समनि गेजेरावनो सुंदोबै बिबुंथि लाखिनो थाखाय गुरै खावलायनाय जाबाय।